Hallelujah, mga kabugtoan, magkalingkod anay kita. Maupay ngan mauran nga gab-i ha aton ngatanan, SFCA! Praise God. Asya ini hiya na adi yana church, an mga waray magpatinag han uran. Bahala na la, masimba ako. Praise God han iyo heart para magsimba. Ngan of course, we welcome an aton mga online viewers nga nagkikita ha aton live yana. Mga bugto, hin-o dinhi an nagamit hin planner? Sige daw, raise your hand. May mga nagamit dinhi mga planners? Amen. Ako, I am one of those people who love to use the planner. Sugad hini it postura hit planner. Sugad hini. An cover. Balitaw adi. Ay, na to. Ayan. Sugad ito it usa nga planner. I am one of those people nga nagamit talaga han planner because I find it very, very useful. So, ano it planner? It planner, mga bugto, gingagamit ito hiya to write what you have to do in a day. So, in a daily basis hiya, mga bugto. Before the year ends talaga, ginme-make sure ko nga naka-add to cart ako hin planner before mag-start an year. Para pag first day pa la han January, magamit ko na hiya. Ngan having a planner, mga bugto, based on my experience, ngan I believe makaka-relate ini nagamit han planner, it really helps me in time management. Kasi maaram ka kung paano nimo ba patagbatagon an imo oras sa usa ka adlaw. Ngan according to statistics, mga bugto, having a planner increases your productivity 1,000%. And it decreases your stress 1,000%. Bili na. May-ada ako baligya. Nababaligya ngay-an. Balitaw, mga bugto, it is really helpful for me. And the things that I am writing here ha akon planner, these are what we call short-term plans. Ano an akon plano himuon hito nga adlaw? Malakat ba ako kaupod akon mga sangkay? Magjo-journal ba ako? Bisan ano, ginbubutang ko ito akon planner. Ngan, I am amazed kapag na-highlightan ko na hiya. Tas kahuman han adlaw, as I review it, kaupay pagkinita ko ngatanan naka-highlight, di ba? Ngan ako, na-amaze ako kun ano iton nahimo ha akon. So these are called the short-term plans. Kay ano yung short-term plans? Because this only includes your plan for the day. On the other hand, we also have another kind of plans. Ano iton una? Short-term plans. And the second one are the long-term plans. Why are they called long-term plans? Because they take time to achieve and also they require more steps. What are the examples of your long-term plans? Sugad hadi, oh, to have a family, to go abroad para mag-work, or maybe mag-inihap ka na la kwarta pag-abot hit panahon. Pero mga papel-papel la nga mauyagan. Tapos magkabalay. Hin-o didi karuyag may magkabalay? May mga long-term plans ka sugad hito. Maka-graduate ha college, ha high school, ha elementary ngan kinder. Hin-o dinhi an kinder? Ngan, of course, an magka-business, magka-coffee shop, Kuya Ricky, Ate Erica. Ayan, so, damo an aton mga long-term plans. It also includes, ano, establishing a business, having family of your own, ngan damo pa. I know that you have many long terms in your hands right now. We have many plans, bugto. Both short terms and long terms. Maybe, ano, as you started the 2023, may mga na-set ka na nga mga plano. May-ada na ba? You have already written them ha imo journal. And maybe gihapon han 2022, you have many plans that you have written that you were able to achieve and that were fulfilled. May-ada ba? Amen. Damo an aton mga plano. We have many plans in mind. And of course, they all look good. They seem to be good. Kay diri kita magpaplano kon diri iton maupay. Ngan, we enjoy daydreaming about it. Ginhihinunahuna naton. Di ba, danay nakatunganga na la kita, tas masiring kita, "Ay, basta next year, magkukuan na ako. magbi-business, tapos maka-business ngani ako, makakwarta na ngani, magpapahimo ak balay, tapos kahuman hito, mag-aasawa na ako, mag-aanak na ako. Damo, nagde-daydream kita, tas naka-set na an aton future. We have already set our future in place because of these goals that we have. And there's nothing wrong with these plans. There are nothing wrong, or there is nothing wrong with the plans that we have. Pero, no matter how good your plans are that you have set for yourself, still, God's plan for your life will prevail. Diri la gihapon an aton plano. Nasiring pa ngani of Proverbs 19:21, "Many are the plans in a person's heart, but it is the Lord's purpose that will prevail." Ha katapusan, mga bugto, an plano la gihap han Ginoo an magpre-prevail. Have you wondered kung kay ano waray mo makuha an imo lisensya last year? Have you ever wondered why you didn't get married last year? Or have you wondered why you were not allowed to leave that job last year? Have you ever wondered about that? Kasi this is all that you have planned. Asya nag-try ka. Pero all these plans, they are good, but sometimes, even though they are good, they are not under God's timing. And sometimes, even when they are not, when they are good, bugto, God still ruins your plan because He knows that if He gives it to you in the wrong time, your plans are going to ruin you. God is ruining our plans because of a simple reason. Because God is good. He is good that He will withhold the rain because it will drown you. He is good enough that He doesn't want you to just have the good or the better. He wants the best for your life. Do you want to claim that best in your life? Diri ako nabati. Do you want to claim that best in your life? Amen, mga bugto. Allow God to destroy your plans because His plans over mine will prevail. Ada an aton chapter, mga bugto, or an aton passage sa Genesis chapter 11, verses 1 to 9. Kindly get your Bibles and all together, let's read the passage. Now, the whole world had one language and a common speech. As people moved eastward, they found a plain in Shinar and settled there. They said to each other, "Come, let's make bricks and bake them thoroughly." They used bricks instead of stone and tar for mortar. Then they said, "Come, let us build ourselves a city with a tower that reaches to the heavens, so that we may make a name for ourselves. Otherwise, we will be scattered over the face of the whole earth." But the Lord came down to see the city and the tower the people were building. The Lord said, "If as one people speaking the same language they have begun to do this, then nothing they plan to do will be impossible for them." Verse 7, "Come, let us go down and confuse their language, so they will not understand each other." So the Lord scattered them from there over all the earth, and they stopped building the city. That is why it was called Babel, because there the Lord confused the language of the whole world. From there, the Lord scattered them over the face of the whole earth. May the Lord bless the reading of His word. Mga bugto, kauupay han aton passage, and it is very, very interesting. Para makita naton, ano, an context han aton passage na, let's go back to the start. In the beginning, mga bugto, the Lord created mankind in His own image. Sino adto? It was Adam and Eve. And Adam and Eve, they have a son named Seth. Hi Seth, he was their third child. And he was created in their own likeness also. Kaso, mga bugto, the descendants of Seth did wicked in the eyes of the Lord. They did all kinds of wickedness in the eyes of the Lord, and this broke God's heart. Mga bugto, kapag nakakasala ngay-an kita, ano, it breaks God's heart. And with that, nasiring pa ngani didi hi Lord, han nakita niya an wickedness han bug-os nga kalibutan. Nasiring didi ha Genesis, the Lord regretted that He had made human beings on the earth. Imagine, nayakan ito han Ginoo, nga pinagsisisihan niya nga naghimo hiya han tawo ha kalibutan. That was the time when everybody, all in the face of the earth, did wicked things in the eyes of the Lord. And with that, mga bugto, nasiring an Ginoo, "I will wipe from the face of the earth the human race I have created." And what did happen? There came the great flood. But because Noah did what is right in the eyes of the Lord, he and his family was saved from the flood. And there came an iya ginhimo nga baluto, the ark, mga bugto. And after the flood, everybody was wiped away from the face of the earth, but Noah and his family was spared. And God blessed Noah and his sons. And God even made a covenant with them. He said to them, "Diri ko na utro papahintulutan nga magkamay-ada hin great flood again to wipe mankind. This is kuno my covenant towards you." Ayan. So, ha aton passage, mga bugto, tapos na didi an great flood. Now, the whole world had one language and a common speech. May usa la kuno nga language, ngan they speak a common speech. Everyone spoke the same language. Ngan, mga bugto, did you know that having one language means domination and power? Ha amon klase, ano, ha masteral, in our language teaching class, it was said that language is used to dominate or to conquer a territory. Gingagamit it language. And if your language is spoken by many people or the majority of people, that means your country or your nation is powerful. Malakas an iyo nation. That is why malalaman naton nga it USA, powerful hiya nga country. It is a developed country because English is the major language spoken by everyone. So, makikita naton, hano, nga an descendants ni Noah, they were given the power of language. They were given the power of language. Ha present, pira na aton languages yana? We have 7,100 languages. Ngan diri pa iton, mga bugto. In a country, may-ada tinatawag nga language. But there are many dialects inside that country. Ha Pilipinas la, no, in every region and province, there are different dialects. So, dinhi ha Catbalogan, ano naton? Waray-Waray. Oo. Ngan didto ha ibang bansa, may-ada liwat ito hira dialect. So, you see, kadadamo han mga languages all over the world. And imagine, bugto, kun usa la an language ngada yana. What would happen kun usa la it tinaknan han bug-os nga kalibutan? Kun madto ka China, nagwawaray. Kun madi ka kuan, America, nagwawaray. Kun usa la an language naton ha bug-os nga kalibutan, mga bugto, siguro nakabilin ka na han arasawoon nga Intsik. Ngan madali na la pagkadto ha iba-iba nga mga countries because language is the bridge from one country to another. Everything would be possible for us. Nothing would be impossible for people to do if we have one language. And this is power. It means domination han mga tawo hadto nga panahon, han mga time ni Noah. They were given the power of language, and it is good. Kay ginhatag han Ginoo, gin-allow han Ginoo, it is good. But it is up to them if they are going to use it for the good or for the bad. May choice hira. And take note, mga bugto. That time, an nangyari ini nga aton passage, it happened right after the Great Flood. So, an descendants ni Noah, they were starting a new beginning. They had a fresh start. The Lord wiped away han ira past. The Lord wiped away han mga tawo, an mankind, pero they were spared. An sugad gihapon ha aton, mga bugto. The fact that you are still here in 2023, nakaabot ka han 23, it means that God has spared you. Waray ni Lord ig-wipe away hi ikaw kaupod han 2022. Adi ka la gihapon. That is why, mga bugto, if God wiped away han imo mga past han 2022, just like how He did han Noah's time, ig-wipe na liwat an mga frustrations mo han 2022. Ig-wipe away na liwat an imo mga ginhuhunahuna nga mga failures han 2022. Brush it off na. It's time for you to let go because God, when He gives a fresh start, it's a clean slate. Waray bilin, waray kagis, clean hiya, bugto. Just like what He did during that time. So right now, bugto, decide to step out of 2022 kay bangin may mga unresolved issues pa kita nga ginbibilin didto han 2022, pabay-i na iton. Tapos na iton, this is 2023. Look forward! Look forward to the future and leave 2022 behind. Right now, the Lord is giving you a decision. Will you start? Will you use this new start for the better or for worse? And the choice is also yours. And if God is giving you a choice today, the people in our passage were also given hito nga choice to follow God's plan or create their own plans. So, amo ito yana it iristoryahan naton. Ano an ira ginpili? It is God's plan. And their plans, they fail. First point naton, mga bugto, it is true. Our self-directed plans are bound to fail. What are self-directed plans, mga bugto? It's not wrong to make plans, di ba? It is not wrong. And most people, they are actually advised to create plans. An mga youth and generation naton yana, they are told to learn how to plan, to create plans. However, may mga plano nga diri nakaka-please ha Ginoo. And these are what we call the self-directed plans. These are the plans that we create apart from the Lord. These are the plans that are directed by ourselves alone. So, mas makikita naton through our passage kun ano ini nga mga self-directed plans as shown han mga plano nga ginhimo han mga descendants ni Noah that time. Una ha ngatanan, self-directed plans are not in alignment with God's word. I know nakaghimo na kamo yana han iyo mga plano, nakag-isip-isip na kamo, you already have plans in mind, pero take note, let's take note of this, and let's evaluate ito nga aton mga plano nga ginhimo. Unang-una ngatanan, pakianhi, is my plan aligned in the Word of God? Is it aligned han Word han Ginoo? An mga tawo, they moved eastward. Kumadto hira ha eastward ngan didto hira nag-settle. Nag-urusa la hira. But do you remember what God said to Noah? Mga bugto, nasiring an Ginoo, "Scatter and multiply throughout the world." Pero nagkaurusa la hira ha usa nga lugar. They settled in Shinar. Waray hira magburublag. Did they obey God? They did not. They did not obey the word of God. Mga bugto, this only shows nga an aton plano, they are bound to fail if they are not in alignment to God's word. They are bound to fail, again, if they are not in alignment to the word of God. Kay kon diri ito aligned han word of God, kanay ito plano aligned, or kanay ito word aligned? Of the enemy. Duwa la iton. As believers, we should be students of the word of God. Bisan maiha na kita nga aada kan Lord, we must be students of the word of God. And it does not stop until we die. It does not stop when we reach 10 years as Christians. We continually are students of the word of God. And, adi, this is a life-changing goal ha akon yana nga year. As I start the year, may-ada ako plan na siring ako nga, di ba, number one gud naton ito is to improve our intimacy with God, to have an intimate relationship with the Lord. Pero ginbutangan ko hiya hin usa nga word that really changed the course of how I do it. I put an action word, and it says, "Prioritize your time with the Lord." And it really changed my life. It really changed my schedule. Personally, naa-amaze ako kay tungod I've been doing this for how many years, pero yana, nakikita ko nga, ala, hi Lord, ka-amazing niya. Because He really is guiding me. Bugto, prioritize your time with the Lord. When you say prioritize, even if diri mo mahimo an hirimuon nga usa, kaduha mo nga hirimuon, ikatulo mo nga hirimuon, basta mahimo mo an para kan Lord. And that is what we must do, mga bugto. We must prioritize our time with the Lord. And adi an amazing, if you have a close and intimate relationship with the Lord, God's direction, God's plans are much more clearer to you. His guidance is much more clear to you. An tawo, mga bugto, nga may guidance tikang han Ginoo, an tawo nga intimate ngada ha iya. So if you want guidance in your life, if you want wisdom, if you want God's plan to prevail in your life, have an intimate relationship with the Lord. Have an intimate reading of the Bible. Read your Bible. Let's read our Bible, mga bugto, because the Bible will teach us what our plans should be. However, the Lord does not directly tell in the Bible nga, masiring didto, sakob Bible school, pag-asawa na yana, pag-start cell group na. Diri ito ginsusurat dida, pag-start na han business, diri directly ginsusurat didto ha Bible, di ba? He does not directly reveal to you the plans, but He reveals to you who He is. Again, the Lord does not directly reveal to you His plans, but the Lord reveals to you who He is. And once you know who God is, you will know what His heart beats for. And His heart beats for, mga bugto, it will tell you ano dapat it imo maging plano ha imo kinabuhi. Amen ba, mga bugto? Amen. So the closer you get to the Lord, the closer you get to our God, the more you read the Bible, the clearer is His guidance. Diri makuri paghimo han mga God-directed goals. So, asya ito an waray an mga tawo han una nga panahon, hadto nga time. They did not obey the word of the Lord. Naghira-hira la hira. An ikaduwa, mga bugto, nga ira ginhimo, or ikaduwa nga butang han ira plano is that their plans lack counsel. This is the second question that we must ask. Did I ask my leader before planning or before doing or acting out on my plan? Did I consult my pastor about this plan that I have in my heart? Mga bugto, ano nangyari didi? They said to each other, After nira mahingada na hito nga lugar, nag-iristorya hira. Nagplano hira. Amo na ini. Nagplano na hira. Nagplano hira. Did they ask God? Did they ask God? No, they did not. Did they ask their godly leaders? No, they did not. Who did they ask? They asked themselves. They asked each other. This is one of the struggles of the Christians nowadays. We don't submit our plans to our leaders. We don't submit our plans to our godly leaders anymore. Instead, ano na aton ginhihimo? We follow what we feel. We follow the norms of the society and even the demands of the world. Di ba, damo it mga nagka-counsel ha aton. Bisan diri mo ginaaruan. Didto ha kuan, didto bisan diin, ha gawas. Pag-asawa na kay lagas ka na. Di ba nakabati na kamo iton? Hin-o na an aton mga 30s nga nakabati ito? Pag-asawa na kay lagas ka na. Pagtrabaho ha abroad. Paghinuyo-huyo mo man dinhi ha Catbalogan, waray ka mangangadtuan. Di ba? May mga nababatian ba kita nga sugad hito nga counsel? Damo, damo is mga sugad hini. Ngan kon tumuod kita, I tell you, you are in danger. If we take the counsel of the ungodly, we are in danger. The Lord said in Luke 6, "Can a blind man lead a blind man? Will they not both fall into a pit?" Bugto, mahuhulog ka kon magpakiana ka hin usa nga tawo nga buta. Seeking godly counsels from our pastor, from our church leaders, from your cell leader, it is trustworthy because they are in line with God's word. Parehas kamo hunahuna. Ngan, they are the true people concerned for you. Hira an mga tawo nga nanginginlabot talaga han imo espirituhanon nga bahin. Ngan they are the ones who will not just flatter you, but they will give you honest answers and sweet rebukes. May-ada ka ba didi honest rebuker nga sangkay? May-ada? Ha iyo cell group, may-ada kamo rebuker nga sangkay? Praise God for that. Asya iton mga tawo nga concerned ha imo because faithful are the wounds of a friend. Faithful are the wounds of a friend. Ini hira nga mga tawo, ano, if you ask for godly counsel from your leaders, they are the ones who will rejoice with you when the plans succeed. And they are the ones who will help you to get back up when the plans fail. Diri ka papabay-an, mga bugto. So, ighaga nimo sa pit, ngan yakna, "I need your counsel." Oh, kasi tira pastor ngan Mama Celine. Kasi sweet. Amen. So, after hini, mga bugto, ig-chat na niyo an iyo mga leaders, ngan yakna, "Ate, asya ini na akon plano." Damo ini an mag-chat-chat niyan nga gab-i. Ayan, so, usa liwat ini han mga butang nga waray ka-follow han mga people hadton una. Ngan the third one, mga bugto, han self-directed plans, they do not trust God. Or they are not built from trust. Why? Adi, after talking to each other, ano an ira ginyakan ha kada usa? "Come, let's make bricks and bake them thoroughly." Nasiring pa hira, they used brick instead of stone and tar for mortar. Mga bugto, kay ano gingamit nira an brick instead of stone and tar for mortar? Adi ito hiya. Ini an brick. Ini. Tapos an tar, bagay in, according to commentaries, it is asphalt. In Waray-Waray, aspalto. Iton hiya, ini. Aspalto la ngay-an. Ayan, so mga bugto, an ira gingamit is this one. And they used these materials, ano, to make sure that their tower will be built strong and waterproof. Ngan mga bugto, ini hiya the same materials nga gingamit ni Noah to create the ark. So what will that imply, mga bugto? If they used the same materials to waterproof the tower they are building, it means nga diri hira na-believe han promise han Ginoo that He will never use flood again to wipe humanity. Parang gini-expect la gihapon nira, "Ge, diri ako gud masyado natuod. Bangin man la mag-flood utro." So they do not trust God enough. And when we do not trust God enough, what happens? Just like what happened to them, we manipulate. And we create our own plans. We create our plan Bs or backup plans. Mga bugto, adi an truth. The Lord is wide-sighted. Nakikita niya not only an imo yana, but He also looks at your future. Pero kita, we are very short-sighted. We only see our comfort for now. Nakikita la naton an aton situation right now. And the Lord, He plans your life in light of eternity. Pero kita, we plan our own in light of the physical world or the present times. So, mga bugto, if God is planning ahead of us, there's no reason to doubt God. There's no reason to doubt the Lord and not trust Him. The Lord holds your future. The Lord already has a plan for you. The Lord has a better plan for you. Ngan what will you gain from trusting yourself, mga bugto? What will you gain from trusting yourself? Waray. But if you trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding, and in all of your ways you acknowledge Him, He will make your paths straight. Mga bugto, kun mag-trust kita ha Ginoo, He is going to make our path straight. Pero kun magkita-kita la ngani, makukurian la kita. Makukurian la kita, mga bugto. So this is what happens, mga bugto, when we follow or when we trust God's plan in our lives. He makes our path straight. Let me tell you a story, ano, or an akon na la na-experience about trusting God. Hanya na la, kun diri pa ko maaram, oh, nag-istorya. Waray na ako SSU. Yay! Ay, mga taga-SSU. And my heart is joyful, my heart is at peace, mga bugto. Ngan my heart is full of hope han paghihimuon ni Lord. Yeah, you know, iba-iba kita nga seasons, but this is my season right now. Na-amaze la ako because I was asking God for a year already. I tried last year to go out of SSU. And reason, it's because I want to have more time with the Lord and nothing else. Karuyag ko na gumawas kasi damo na talaga hiya. Ngan, ansya na ito hiya. Ngan waray ako tuguti han Ginoo. Ngan, hanya na nga year, I believe it's already time because He has given me a word. And everything nga nangyayari akon, it just fell into place. Maaram kamo, adi an amazing. Han una nga nag-attempt ako, han a year ago, ay, diyan ako la nabasa, han 2 days ago. Nakita ko an akon usa nga devotional. Tapos, pagkita ko didto ha usa nga devotional, may nakabutang didto nga devotional nga nasiring nga basta going out, parang ginpapakadto ka ni Lord ha usa nga lugar. Tas an nakasurat akon didto, kay nisuratan ko man ito tak libro. An nakasurat didto, nasiring nga, "I am afraid, I am not at peace, Asya nakabutang. So, nakita ko nga, waray gin-allow ni Lord kay tungod diri peaceful an akon kasingkasing. But this time, as I read that certain nga verse, mga bugto, an akon naabat, it was a confirmation, and it was saying, "Jessa, go na." And this is the verse, mga bugto, nga akon na ginkle-claim. Trust in the Lord. Ayan. Hala, ano eh? Sigurat. Balitaw, basahan na la naton ha Hebrews chapter 8, Hebrews chapter 11, verse 8. Na-amaze la ako duro. Hebrews chapter 11, verse 8. Bible hunt. Ada na kamo, mga bugto? Hebrews chapter 11, verse 8, nasiring didi, "By faith, Abraham, when called to go to a place he would later receive as his inheritance, obeyed and went, even though he did not know where he was going." Take note han last nga part, nasiring didto, even though he did not know where he was going, he claimed that there is an inheritance. Aw, mga bugto, nasiring hira pag mag-go out ka, dapat naka-set na, may-ada ka na hin trabaho and all. Pero mga bugto, ako, waray ako lalandingan pa nga trabaho. Diri pa sigurado an akon, pero waray ako naabat nga doubt han kamaupay ni Lord ha akon kinabuhi nga may paghihimuon hiya. Ngan he actually is doing that every day. Ginpapakita niya ha akon an iya plano nga kauupay. And I really see his hands working in my life. Ngan diri ako nag-worry kay maaram ako hi Lord. Hi Lord, ginkakaptan niya an akon kinabuhi. He has already established my steps, and I don't have to worry a thing. Ngan, ka-amazing la, because I have seen it. He has proven it to me. Di ko la anay i-share, pero He has provided. The Lord has provided. Amazing, mga bugto. Step out of your comfort zone. Ipapa-resign. I mean, step out of your comfort zone kun ano man ito nga imo ginkakahadlukan. Mga bugto, there is growth out of the comfort zone. There is growth out of the comfort zone. The Lord will be with you along the way. Na-amaze la ako, kauupay ni Lord. To God be all the glory. Asya la ito, mga bugto. Charot. Naman na ngay-an. So, mga bugto, asya iton. Ayan, by faith. Ay, yun, next. So, kadi na kita. An ikaupat, mga bugto, nga makikita naton nga self-directed plans la hiya because it has selfish motives, or they were created out of selfish motives. Naano hira? Kay ano kuno hira maghihimo han city? Nasiring, "Come, let us build ourselves a city with a tower that reaches to the heavens, so that we may make a name for ourselves." Asya ini an plano han mga tawo, to make a city for themselves, to reach the heavens, and to make a name for themselves. Ano ba ini nga tower nga ira karuyag himuon? This is this Tower of Babel. And according to commentaries, this is also called the ziggurat. Ayan. Ziggurat. So, ano an ziggurat? Archaeologists say that ini hiya kuno nga tower, it is a large structure with many steps, and it was created for religious purposes. May-ada hiya sarak-an. Kay para kuno ma-reach nira an heaven. So, amo ni ira rason kon kay ano hira naghimo hito. It is clear, bugto, that their motive for building the tower is selfish. It was clearly stated in the Bible, an ira motive, it is selfish. They don't want to scatter all over the earth. Karuyag nira mag-urusa la hira. They also want to become famous. And they want to reach heavens because they want to be like God. Ini nga mga motives, they are selfish and they are driven by pride. Mga bugto, let's look at our plans and let's ask ourselves, why am I writing or having these plans? What is my motive behind it? Ano an rason? Ano an rason kon kay may-ada ako hini nga plano? Nasiring. Yan. Nasiring hi Jerry Bridges, an usa ko nga babasa yana nga book, an Growing Our Faith. Our motivation is important to God, perhaps even more so than the outcome. Kadadako nga butang bugto an motivation, an diri nakikita han tawo. An aton kasingkasing, mas importante hiya kaysa an aton performance, mas importante hiya kaysa an mga ginhihimo naton or an mga outcomes or byproducts han aton mga plano. Our motives is important to God. Nasiring hi Apostle Paul even, "The Lord will expose the motive of men's heart." Ha katapos-tapusan, kamakaharadlok, ano? In the end, the Lord will expose the motives of our hearts. Paano, mga bugto, if we have been serving God with the wrong motives? What if, bugto, if our motives have become distorted over time? For example, our efforts to achieve things with the motive of gaining wealth, gaining fame, gaining honor, and even financial stability. If these are our motives, this does not please God. An bisan man ha aton pagmi-ministry or aton service ngada kan Lord, if our motive is to gain the favor of the Lord, or maybe to gain the favor of our leaders, He is not pleased with that, bugto. But the Lord wants our motive to be this one. Ha aton pagplano, ha ngatanan nga areas sa aton kinabuhi, mapa-ministry man, mapa-family man, mapa-career man, our only motive must only be this, to glorify God. Asya gud la, mga bugto. So right now, ha imo pag-cell group, what is your motive? Ha imo nga desire nga magkamay-ada hin 12, what is your motive? Ha imo pag-ministry, nakadi ka kada Sabado, what is your motive? What is your driving force? Ano an imo motivation? Right now, let's evaluate ourselves. Why am I doing what I'm doing right now? Again, bugto, more than the performances, the Lord is looking at our hearts. The Lord is looking at our motives, because in the end, the Lord will expose every motive in the man's heart. Ma-expose ito nga, kun yana, diri nakikita ng tawo, but in time, the Lord will expose the motives of man's heart. Again, bugto, ini nga mga butang, they are self-directed plans. So these are the things that we must have, or we must take into consideration to have God-directed plans. It must be aligned to God's word. It must be having godly counsel. There must be faith or trust in the Lord. Ngan ikaupat, we must have right motives. We see, mga bugto, that the people that time, han aton story, they pursued their self-directed plans. And the Lord certainly knows that these things that they are doing, making or creating that tower, they're all futile. They're all futile. And with that, may ginhimo hi Lord. The Lord sees that even though the plans that they have for themselves are good in their sight, they are not good in the sight of God. So this is what God did. He intervened. The Lord came down. Imagine, mga bugto, an Ginoo mismo, hiya an umusad. He came down. This is God's intervention. Ngan didi makikita ko talaga, makikita naton an mercy han Ginoo. This has been a cycle han mga bugto. An Ginoo magfo-forgive, magpo-pour out han iya mercy, but men keeps on doing wicked things. Pares han time ni Adam ngan ni Eve, han time han kan Noah. Pero the Lord is so merciful. The Lord is so gracious nga He could have just struck them down with fire, with lightning, and killed them all. But He did not do it. Instead, He came down. Mga bugto, kapag nagfe-fail kita, the Lord does not instantly condemn us, or He does not condemn us. Instead, He comes down. He comes down through His Son, Jesus Christ, mga bugto. Forgiveness is available. It only shows nga an iya grasya ha aton sobra kadadako. Nga even though we are too wicked, bisan aada na kita ha Ginoo, nagkakasala kita, the Lord's mercy is new every morning. The Lord's mercy is new every morning. So the Lord came down. There are many times nga ginhihimo naton an aton mga kalugaringon nga plano. We decide for ourselves because we think that it looks good. It is good for us. We think that it is good for us. But the Lord intervenes. Because even though it looks good for us, it doesn't look good to Him. There are rejections last year. May-ada ba rejection sa imo kinabuhi last year? Were there redirections last year? May mga tawo ba nga gintanggal hi Lord ha imo kinabuhi? May mga unmet expectations ka ba last year? May mga plano ka ba nga waray katuman last year? Bugto, it's because God intervenes han imo plans. And that is for your own good. Kasi kon natuloy ito na aton mga plano, kon natuloy an ira paghimo han Tower of Babel, greater destruction will come. Ngan sugad ha aton, mga bugto. The very thing that hurt us hadto nga mga times nga na-reject kita, nga na-feel naton waray ka-answer an aton prayers, those were God's interventions. Because He doesn't just want the good for you, He wants the best for you. He is a God who is already in the future. So the Lord knows what is best for all of us. Now, what are you building, or what did you build nga tower? What tower did you build last year nga gin-ruin ni Lord? Ask yourself. There were crying moments because diri naton ma-understand that God ruined those towers that we build. But always remember that it is for our own good. It's for our own good. If we know the story, mga bugto, han mga Israelites, han time ni Jeremiah, ni Prophet Jeremiah, the Israelites were taken captive in Babylon. Tapos, nagsiring an usa nga prophet nga pwede na kuno hira gumawas. But that was a false prophecy. Ngan gin-rebuke ini ni Jeremiah. And Jeremiah, may gin-prophecy hiya nga nasiring hiya nga 70 years pa kamo mag-stay dinhi ha Babylon. So, diri pa ngay-an hira, diri pa ngay-an nira time to go out. Ngan didi naton mako-contextualize an ginsiring ni Jeremiah. Didi hiya nga time nagyakhan ha mga Israelites nga nag-declare hi Lord, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Ini nga Jeremiah 29:11, bugto. This is a verse that was spoken ha mga tawo in the midst of their hardship and suffering. Maybe, mga bugto, You are waiting for God's deliverance, for God to unveil His plans sa imo kinabuhi yana. But the Lord is allowing you to stay there at that season. Sugad han mga Israelites. An mga Israelites, the time they were asking for an immediate rescue. Pero, God's response does not provide immediate escape from the difficult situation. Pero ano an iya ginyakan? Tapod la ha akon because I know the plans I have for you. And the Lord's plans are to prosper you and not to harm you, to give you hope and a future. Mga bugto, if you are in the midst of your suffering right now, it doesn't mean that the plan of the Lord has stopped in your life. No. The Lord's plan is working in your life. That is why you are still in that season. So, bugto, take heart. Yakna imo sapit, take heart la. Padayon la kita. Because the Lord's plan for your future is to prosper you. It is not to harm you, it is to give you hope and a future. That is what God's plan is. So even if you don't see it right now, you are going to be prosperous, you are going to be hopeful, and you will have a good future. Bugto, kapag aada ka kan Lord, even though you are suffering right now, you are assured of your future, that it is good, that it is the perfect will of the Father for your life. So, tapod la kita, mga bugto. Sugad man han mga Israelites, even though they were not delivered hito nga time, the Lord still delivered them ha mga sunod na panahon. So, may ginbubuhat hi Lord habang aada ka. Maybe God is making you grow through trials, through different kinds of trials, mga bugto. But just trust in the plans of the Lord for you. And this is going to lead us to our next point, which is God's plan for you is the best. So, adi an ginhimo han Ginoo, the Lord scattered the people. The people stopped building the city, and the Lord confused the language of the whole world. So, the Lord did three things here, mga bugto. Una, they were scattered from all over the world. We go back han original nga plan ni Lord. Ano ton original plan han Ginoo? To increase in number and to fill the earth. Nga mag-scatter hira ha bug-os nga kalibutan. Did God's plan prevail? Yes, it did prevail in the end. Nangyari nga natuman la gihap an plano ni Lord. Nasiring ngani Ezekiel 12:25, "For I am the Lord, whatever I speak, it shall come to pass." Whatever God speaks, it will come to pass. So if God has spoken something to you, a promise, a plan, it will come to pass. It will come to pass, panghawaki ito, mga bugto. Bisan damo pa an mga mag-iiba-iba kaanay hin ruta, directions, pero the Lord's plan in your life will prevail. The people scattered and they stopped building the city. And not only that, bugto, kun may usa la hira nga language han una, didi, the Lord confused the language of the whole world. Asya na ito nga may Waray-Waray na, may-ada na kuan, Bisaya, may Ilonggo na. So the Lord confused their language. All these might seem negative hadto nga mga tawo, no? Kay syempre, an ira plano naruba. Na-stop an pag-build han building, waray katuman an ira mga ginhihingyap han ira kinabuhi. And this might seem negative ha ira perspective, pero mga redirections ini. Mga redirections ini for their own good. Bugto, if God is redirecting you right now, it means that He is unveiling His plans right before your eyes. If it doesn't seem to go your way, praise God because it is going through God's way. Kun ginplano mo nga dapat masugad na hini, ini an timeline ko, the Lord sometimes breaks it because He wants na in iya plan amo an mag-prevail because He wants the best for all of us. So what I see here, mga bugto, ano, is again, God's amazing grace. Paano kun gin-allow la ni Lord nga mag-build la hira hin tower? Di ba? Paano, mga bugto, kun gin-allow la ni Lord nga adi la hira, urusa la hira hito nga lugar? Paano kun usa la gihap an ira language? What do you think would happen? Adi, naka-answer, may-ada ini answer ha verse 6 mismo. If as one people speaking the same language, they have begun to do this, then nothing they plan to do will be impossible for them. Ngatanan pwede nira mahimo. Ngatanan kaya nira mahimo. Ngatanan pwede nira ma-achieve, mga bugto. Pero, they lack one thing. God. Ouch. Baga man iton sugad iton, ano, magplaplano ka nga usa ka la, nga waray an Ginoo. You may pursue your own plans. Yes, go. You can achieve successes in life. You can have and gain the whole world. You can have the different rewards, awards, successes. You may reach the peak of that mountain. Pero pag-aada ka han peak kan mountain, ano it im maabat? Kasasad usa la ako. Kasasad usa la ako. You will gain all of these things you want for the future if you create these self-directed plans. However, if God is not in it, what good could that be? If God is not in it, ano it maupay hito nga akon mga plano? Ano it maupay hito nga mga successes? Ano it maupay hito nga mga achievements nga ma-receive ako, nga ma-receive ko kun waray an Ginoo ha akon kinabuhi? What do you benefit if you gain the whole world but forfeit your soul? We see, mga bugto, han results han nangyari han mga tawo hadi ha Tower of Babel. These are the results. They wanted to stay together, pero ano nangyari? They scattered all over the world. Ikaduwa, they wanted to make a name for themselves. Pero may nakilala ba ha iyo hin bisan usa nga nakadto hito nga tower? Waray. Waray ngay ngaran. Diri kita nakilala ha ira. Ikatulo, and their efforts to reach the heavens turned into waste because God ruined the tower. Pero adi an amazing. Adi an amazing truth, mga bugto. Even if their efforts to reach the heaven turned to waste, God came down. God came down to save these people from great destructions. What an amazing God we have, mga bugto, that despite of our failures, despite han aton mga wrong decisions, God is still there to meet us, to come down, and to forgive us. What an amazing God we serve. Tagan ta palakpak hi Lord kay ka-amazing niya. So, kun ano man nga mga failures ito nga nagkamay-ada kita last year, the Lord wants to remind you right now, bugto, na His mercy is new every morning. He does not condemn us. He is giving away His forgiveness ha aton. Ginahatag niya. Hiyanan ko madi. Adi na an forgiveness, adi na an new start. That is just amazing. Mga bugto, we spend so much of our time gindi-design naton an aton future. We focus on fulfilling these plans that we have. But what happens kun ini nga mga plano na may-ada kita ha aton kalugaringon does not align to the plan of the Lord? Bugto, I know that you already have experienced this. May-ada ka plano, pero waray ig-allow ni Lord nga matuman. But what if the reason for the rejection, for the pain, For that unmet plans are for greater purpose. Before I end, mga bugto, let's watch this testimony. Nabla-bless la ako ini nga testimony ni Hasna. I don't know if you know her, but she is a mom of two special children who failed in three marriages. She has a plan in mind, which is not good, but amazingly, God interrupted her plans. Let's watch this. After three failed relationships, and yung challenge mo pa dun sa two kids mo. Nung time na yun kasi, nung umaalis na yung asawa ko, birthday ko pa, iniwan na niya ako. Mamakaawa talaga ako. Yun yung pinakamababa ko na ano eh. Rock bottom. Nakahawak ako sa binti, Ate Tony, ganung level. Huwag mo akong iwan. Huwag mo kaming iwan ng mga anak ko. Parang awa mo na. Ganung level, Ate Tony, ganun kababa. Na from being a banker, performer ako sa opisina, bumaba ako ng ganun kababa na Begging. Nakahawak ako sa binti ng lalaki. Kasi wala na akong kwenta. Basura na ako. Tapos yun, hindi ko pa rin siya napigilan. Umalis pa rin siya. Nasa isip ko noon that time, ano kasi ako, hoarder. Ang dami kong stock ng insecticide kasi sa bahay. Ano nangyari dun sa insecticide? So, nagluluto ako ng breakfast. Tapos, hinahaluan ko na ng Baygon. Kailangan mawala muna yung mga anak ko. Hindi ko sila pwedeng iwan sa nanay ko, sa mga kapatid ko, dahil hindi nila kaya. Kasi nga ako na nanay, hindi ko kaya eh. So, kailangan mawala kami as a family, as a group. Tapusin mo na lahat. So, kailangan muna mamatay sila. And then after nila, ako naman. Nagluluto ako, nilalagyan ko ng insecticide. So, ready na, Ate Tony. Umakyat ako, Ate Tony, sinilip ko nga, tulog pa. Andun ako sa kabilang kwarto. Yung kabilang kwarto kasi nun, yun yung study room namin. Tapos yung study room namin, nandun yung mga books ni Bash, ganyan. May bookshelf siya, ganyan. Siguro that time, ito yung pinakamaganda at pinakatamang ginawa ko sa buhay ko. Kasi pag magpapakamatay ka na pala, Ate Tony, wala ka nang pakialam. Wala na. Yun na lang ang goal. Tapusin na. Hindi ako nag-message sa nanay ko, sa asawa ko, sa kahit sinong kaibigan. Wala. Inaantay ko na lang silang magising. And hindi ko masasabi na I was in crisis. I was at the end of the road. Ganong level. Sa edge. Oo, nandun na ako. Nag-aantay na lang akong magising. Pero wala akong makausap. Finally, kinausap ko ang Diyos. Pero galit ako. Of course. Galit ako. Sabi ko sa kanya, "How dare you? Hindi ako naging masamang anak. Hindi ako naging masamang tao. Never akong gumawa ng masama. Bakit ako? Bakit yung mga anak ko?" Gusto nga ng kaibigan ko, ipa-abort ko si Basti eh. Pero hindi ko ginawa, nilaban ko. Bakit mo ginawa sa akin 'to? Ang tanong ko kay God, bakit ako? Habang umiiyak ako nun, umahagulgol ako, Ate Tony. Tabi ko yung bookshelf ni Bash. Tapos, ito yung miracle sa buhay ko eh. Wala akong kausap eh. Bumagsak yung math notebook ng anak ko. Lesson 1. Math notebook. Hirap na hirap. Hirap na hirap kasi si Bash sa math eh. Okay. Sobrang, yan yung pinakahirap na hirap siya. Tapos nung tinuturuan ko siya, sabi niya sa akin, "Mama, please stop. I'm not bad girl. Why are you doing this to me?" Gumaganon yung anak ko. Sabi ko, "Nak, hindi kita pinapahirapan." Hindi pa ako masyadong naiintindihan ni Bash noon. Sabi ko, "Kailangan mo 'to sa buhay mo. Kailangan mo matutunan ng math. Meron kang dapat matutunan math. Kasi pag sumakay ka ng bus, pag bumili ka ng food mo, lahat." So, naalala mo yung moment na nagtuturuan kayo? Yes, Ate Tony. Kasi galit ako sa kanya. Sabi ko, "Bakit ako? Bakit mga anak ko?" Binalik niya sa akin kung ano yung sinabi ko sa anak ko. Grabe. Sabi niya, sabi ko sa anak ko, di ba, "Kailangan mo 'to sa buhay mo. Pag ito lang natutunan mo, you will become a better person." Yun yung mga sinabi ko sa anak ko eh. Yun ang sagot na nakuha mo sa math? Na bumagsak siya? Oo. Kinausap ka niya through the math. Doon ko na-realize, Ate Tony, that God has never forsaken me. Wala akong ginawa buong buhay ko kundi sumamba ng lalaki. Unang asawa, ikalawang asawa, ikatlo, ang feeling ko, savior ko. Ito yung tunay mong savior. Sa pinaka-lowest mo, pinakamababa mo, sinasabi niya sa'yo, "You just have to go through this." Tapos hindi ko siya hiningi. Galit pa ako sa kanya. Do I deserve that? Do I deserve that love and forgiveness? Papatayin mo mga inosenteng bata. Patayin mo sila. Pero God was there talking to me. Talking to me like a child. So, telling me to hold on. It's a process na kailangan mong pagdaanan. Nung nakita mo yung book, anong ginawa mo agad? Nung nakuha mo yung message na sumagot siya? Oo. Nung sinabi niya sa akin yun, yung kung anong sinabi ko sa anak ko, after nun, syempre, wala akong choice. Pinagtatapon ko yung mga pagkain. Tulog pa yung mga anak mo nun? Tulog pa sila, buti na lang. Umangon ulit ako. Umangon ulit ako. Tapos pagdating pa ng anak ko, tataka siya, ba't walang pagkain pa? Usually, pag gumising siya, ready na eh. Oo. Yun, nag-sorry lang ako, ganyan. Tapos, kumain kami sa labas. Ganun lang ginawa namin. Siguro mga 2 days after na mangyari yun, Ate Toni, tumawag si Big Brother na papasok ako ng bahay ni Kuya. Ganong level. Lahat ng taong nakikilala ko, Ate Toni, inspiration yung tawag sa akin, ganyan. Unti-unti nakikita mo na kung paano siya kumikilos sa buhay mo. From talking to you through that math book, tapos tinawagan ka ng PBB, hearing these words of affirmation, parang doon mo naramdaman na may kasama ka pala sa journey mo. May mga time na parang, syempre, binabalikan ko siya. Kasi para sa akin, miracle yun eh. Second life ko na siya. At doon pa sa akin nagpakilala ang Diyos. Doon pa sa moment na talagang darkest. Oo. Kasamaan. Ang iniisip mo, doon pa siya nag-intervene. Oo, doon pa. Isipin mo, dapat pag masama ka, malayo na yung Diyos sa'yo, no? Oo. So, yun din yung question ko. Bakit nga ba? Ang sagot lang doon, Ate Toni, is, that's who He is eh. Nung nakilala ko ang Diyos, hindi siya high road. Kumbaga, it's more of falling. I fell in His safe haven. Ganun yung feeling. Amen, mga bugto. And if you're asking, mga bugto, kung ano nangyari ha iya na kinabuhi yana, adi an iya update. Ayan. Nag-post hiya, nasiring hiya, "Sometimes it gets bitter before it gets better. Regardless of what is happening in your life, believe that God can turn broken pieces into breathtaking peace. And with all your heart, trust His transformative power, transforming power." Praise God. Hallelujah, mga bugto. If there is one thing that we have learned, no, throughout our lives, it's that God's plan are always greater than our own. And if 2022 has been a year that you have experienced failed relationships, or maybe changes in hearts, disruptive plans, unexpected events, rejections, redirections, and failures, it only means that God has been aligning your plans to His perfect plans that are perfect, wonderful, and amazing para ha imo kinabuhi. Let's all stand. Isaiah 55, verse 8 to 9 reminds us to put our complete trust in God because His ways and plans are always better than our own. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Right now, mga bugto, let's close our eyes. Let's unload our hearts from all the bitterness that 2022 has brought us. Right now, bugto, if you're that person who has resentment because things didn't go your way, ask God to take away that resentment right now. Pour out your heart to the Lord. Take your loads and your burdens to the Lord, and do not let that you start this year with issues still lingering in your heart. So confess to the Lord right now the towers that you are building, and let God uncover our motives at this very moment. Let Him search your heart right now, bugto. Let God search your hearts. And let's tell God, "Lord, in my life, let your will be done. Not my will, O God, but your will be done." Lord, your mercy will last as you open my eyes to the work of your hand, and my heart will find praise. I'll delight in your way as you open my eyes to the work of your hand, as you open my eyes to the work of your hand. Oceans will part, nations come, at the whisper of your call. Hope will rise, glory show in my life. Your will be done. Oceans will part, nations come at the whisper. Let hope arise in this place right now as we submit our plans to the Lord, as we surrender our plans to His ways and to His will. Right now, church, let's linger and trust in the Lord with all of our hearts, because His thoughts are higher than our thoughts. His ways are higher than our ways. Oh, Jesus. Oceans will part, nations come at the whisper of your call. Hope will rise, glory show in my life. Your will be done in my life. Your will be done. Yes, God. Your plans, O Lord, are greater than our fears. Your plans are better than our dreams, and your plans are for our own good. So, Lord, establish your plans in our life, O Father. We fully submit to you all of our hopes, all of our dreams and plans, and we pray that this 2023, O God, will be a year full of hope, of fresh starts, and of the fulfillment of your good and perfect plans. This we ask in Jesus' name. Amen and amen. Church, tonight, let's thank the Lord for those plans that He have hindered. Those plans nga waray niya tuguti ha aton mga kinabuhi have been saving us all throughout those times that we have been doubting His ways. May it be that you don't understand the plans of God, that you don't understand His ways, but it is for our own good. It is always for our own saving. Hallelujah. God, we believe that you know everything. We are confident in your plans. And we believe that you are doing it for your glory. You are saying no now, but it is for your glory to be shown, oh God. You are so worthy. We are reminded tonight that everything is always for your glory, God. And tonight we sing, "You're worthy. You're worthy. Your name is worthy, God." Hallelujah. We sing you praise, oh God. that your will is happening, that your plans is prevailing in our lives, oh God. Hallelujah. And God, there's nothing that we are going to declare tonight. Makita namon, Lord God, kung paano ka namumuhat, oh Diyos. Lord, we don't need to understand everything. We just have to know that you are the God who knows everything. And whatever you said, you will not say it without planning to make it true, without planning to fulfill it. You are not a man who fails in your promise. Everything you have said, Lord God, it will always happen. It must happen. It shall happen. It shall not return to you void, O God. And Lord, your people will put their confidence in you. Your people will put their faith in you. For you are sure, O God. And we believe that this year we have our sure win. This year we have our sure victory in your name, O God. We trust in you. And God, we pray that your plans may prevail, not our decisions, O God. Lord, ig-block an tanan nga decision nga diri makaka-glorify ha imo ngaran, O Lord. Hinder it, God. We declare it in the name of Jesus, O Lord. Whatever the enemy is doing, it shall not prevail. If there are people, if there are some of your children, Lord God, right now, who are having difficulty in decision making, they are planning something that will end up in destruction. Lord, don't allow that plan to prosper. In Jesus' name, we declare that your plan will prevail on that person. And God, we pray that you continue to bless this church. Salamat, Lord, that until now, you are using us, Lord God. You are using every ministry for your glory. And we believe that greater is the future that is waiting ahead of us, oh God. And thank you, Lord. You may continue to strengthen all the leaders, the members, oh God, our pastor, Lord God, his ministry nga ginsusupervise, Lord God, all the ministries that are operating in this church, God, Lord, will continue, Lord God, to prosper, for it is bringing glory to your name. Hallelujah. Have your way, Lord God, ha amon pagbubuhaton yana nga semana, Lord. Have your way, ikaw, Ginoo, an mag-bless han matag usa, kada cell group, Lord. Ikaw an mag-multiply, oh Lord God. Ikaw mag-strengthen han kada leader, Lord God. We pray for wisdom, how we are going to manage, Lord God, the things you have entrusted to us, oh Lord. And salamat, Lord. We are so grateful that, Lord, until now, Lord God, ikaw an nagpaplano hin maupay para ha amon. We trust you, oh God. Salamat for setting us free from doubts and negativity, oh Lord. Salamat, Lord God. And this, we thank you, we glorify you, oh God. We want to give you more of this year, oh God. We give you the best worship. We give you the best service that you deserve, Lord. Hallelujah. Thank you, God. Hallelujah. This we pray in Jesus' name. Amen.